Kotirabeyan, Minyirabeyan, on jarama, Badirabeyan, Himbelagine Fou, on jarama, commune Elikamano. Hande, il en fala Youtou Gongol et Kissi, et Maninka, et Soso, et Pula. Fi Andungolon, Gereaon. On attirake by Poularangon là-bas. Mais ni halay et si qui ont famille. Ils ont andi kobe soribe et tutum lamugum. Hadi ginembe fou faida no wundi e mabbe. Iden andi don enen fow hari en fow den sikka corruption lan ni ka leydi din toñe den lan ni ka leydi din dictature lan ni ka leydi din communautarisme lan ni ka leydi din ko dum en sikkuno kono tay kobe fodi en kon fou ko fenade kobe fodi en kon fou ko fenade be yeggiti adi mabedin be jampike leydi din be jampike alla be jampike jinembe ben ko fi dum nyande o nyande mido hala ko fi dum mido halude hande kadi parce que barki ala e kulamu barki fuy ala e kulamu lamu warata wujja mimi waduno holoro yanden fop e hore bedo e hore senerde e hore Mamadi Doumbouya hari mila sikki ko fi dandugol men be ari ko fi wallugol leydi din be ari ko fi wallugol jama be ari jaka ko fenade ko fi wujjugol mbudi amen din fi warugol dinembe ben fi sukugol opposant be ben fi nangugol kodum en hali est-ce que kodum en hali depuis le 5 septembre leydi men foda e siga be yimbe CNRD fenanien nyande o nyande ibe sendude ginembe ben nyande o nyande ibe sendude ginembe ben honto golle woni honto mbudi woni honto golle woni hande la gine golle mabbe si on a jettugol mbudi wujjugol mbudi ya wada mama ya si on a sokugol yimbe warugol yimbe nangagol yimbe imposugol dictature ka hore fenande honto sadi bakuli wadi woni honto funike menge woni honto billo woni honto Habib Marwan woni honto Celestin Bilibogi woni fi wondu be wari be fi wondu kodum do woni lamu kodum do woni lamu donc imme lagine no mari jawdi buri leydi di buy Afrique do iden andi do kono ko kanko kadi woni leydi buri tampude Afrique do fi ondo bay CNRD soribe beida o leydi beida la Guinée si beidi no la Guinée be wadata be gollata ni donc enen mais si en imali bedo si on a dole beyata goy beyata
Parce que si mi denti be nafigi be, comme Baouri be nafigi be, comme Ousmane Gawal be nafigi be, comme Selou Baldi, hakunenge Allah, ko kambe woni bonude lady mending hande. Parce que ko kambe woni donude Mamadi Doumbouya, opportunité, occasion et dole fi wadugol comme warta kon. Donc, ko fi dum hande mi décidi fi halugol e pula e maninka e soso e kisi fi yon famu gere on fi o lady mi wade o gere mi wade dum han haysi mi mayi mais mi atata mi wade voilà on jarama. Donc Marie, ngi vidéo là-bas fini, on a fait quel nom film fala, on a quel nom film fala, Fouleroui, Sosoui, Mankaroui, Anoukisoui, parce que wa kolon, la Guinée, avec Big Benana et mon Alfred Rui Mema et mon Azara Rui Mema, quand on dit fala fini, situation n'a rien d'enguifé au Mabori Mato. Au madara muito tongo feto asa mri fufa fuira à disposition mato au madara muito munye feto groupe kerengi la mri groupe di roudi yira la gine de tan torofé kharandira be torofé docteur est torofé fouemi est torofé la gine de nyam me degi fi sa nyafrin lo kerenku ino ma famille de tongo de e muno tunde do dama sa nyafrin haketori baragbo hakema kobri na ganlang reske la ginera muna fanyikui e barna kobri tongo era so mama ya fekui era so madumbu ya campagne fekui khawmu keli o mabori o mabori libéré tina onu o madi o pamane o madi o ala famane o makitidi parce que on bembe grena maso e bori lu wombe e muy bori lu re alko mirinde rafa mais quelqu'un me dira faire réparer nietungo et rani de recettement est en la donna la Guinée di bo est en tora et dans ces taux ba fait woto nun kobri belebele so fait artiste ou le fallait ira ou le tari et dans ces taux pour maman ya organiser fait et dans ces taux walou on keli on kari soto la Guinée me kerim ba mubera un bin nam bembe gere masoko un bin nam bembe bera na funike toto funike ibra ye fora mengera nyira mekine na kan na wen ina faka na kan na wen ina sajili na kan na wen ina ralwe mengera nyira mekine nta na fala nta ili kamano ne ne be eton ba fadi parce que ma wen rui nta adama dio imi wen rui la tirin imi wengure iwe wengui mara tiring mini mane rafi parce que hore na nantana nta wonna fina ram fala wondu manane utana fala utofa onera o farne o rafa injustice gay na bar sembestoto onera o farne o rafa corruption gay na bar sembestoto onera o farne o rafa signoria gay na bar sembestoto onera o farne mi re munyatiri o re suru bini o re juge o re sa geli o tamba dangi o bara diplôme mounier diplôme soto mounier diplôme nana otanyito a certificat de marde a diplôme nana oira donc ne na geli naki ne geli na sema et muna geli munya fira masono parce que imuno mamiri sokode asa geli fema itamanga fa manga fa na fem imanga fa na fira ba imanga fa forira ba ifanga ko tina ne re fam imakiti mane nire yetina ye pora to ifindi artiste la ifindi dendera wa kolon la Guinée horo anu la Guinée to kere mara muna bin enregistré fait umu fadi ora muga pays tongo ora la Guinée tonga notage parce que wobe ora la Guinée titre foncier muna o kere na ira ce n'est pas possible una en fala wara kamali o élection na ba o simandu fe na en fala fe neki wule fe na ra wa ya la Guinée de be parce que la Guinée de ma comprendre photo oui on est simandu 2040 pourquoi pas simandu 2025 pourquoi pas 2026 pourquoi pas 2027
na muna fanyinda tuma la Guinée dira pas muna fanyituma wa fale be parce que au contraire ne signerie Simandou Rafira on aura photooui un pont vers la prospérité un pont nanama pont naran oranima heri pont naran oranima heri ma na heri fama nyemudu 2040 un pont vers la prospérité wa fale la Guinée be na prospérité naran nek bena rafa la Guinée tang et vive ma dit et dès qu'il m'a dit na prospérité man nafa na heri man nafa o trata ko mobo tagi o bolo kadi bintu we kan fotita on est fait fura na kan sayina kono abal sa dandan de fotita pe la Guinée tango la Guinée tango la Guinée tango ne kamari ne torori ne munoma sikali la tani ne tango autant ne belere bo mo feyebe on continue mula la mirina na kamirina na oya ma men obi nyama na kan numa ko ma wadira alonta kon na fa ne grande gueule a vidéo nana man na fala o nga ya fin nebe kono e ni wen wi masla lo na re na lo ko e mi mani rafi e na ma hore voilà donc won keli won na on bila so mborira won ngala Guinée libéré ataneki mbara yeso soyi mbadi malu ay nike nele eli kamano ay den dolu koro dolu doni dolu dignon nande bi kana foyer manika kano fula kano sosokano kisikano nko bara me robi la Guinée bara jume robi CNRD bulu la Guinée bara o fanya dénoncer comment si membra fo ko si membra fo na ikalon anda saibay ire ka keleke jamana me lui ayla jamana me lui jamana wulu jamana den wulu ma loin lui iba sedna Isata ka sedna Yusufuta ka prophète Mohammed sallallahu alaihi wasallam ulu kelera jumbulu alu be kelera alu bademan le bulu adon ayndara tunya mendi tunya o kelera watiro mais bibi tunya o bralon donc kele men nde kele menke nde horoya keleke nde jomaya keleke nde faso keleke parce que CNRD même be kumala elikamano koro ay kalon kaye kumala le parce que aya fait kay kono la fa aye kumala le parce que aya fait kay bolo la favori là mais sinon ay kalon ko depuis compte temps ni kele mena dabana men kono ay kalon fana CNRD nani comme moi maintenant CNRD très fait comme artiste à parlementaire on m'a dit quand même qu'il nele ay kalon fana concret m'a dit bolo kon ka ko mon fana pour radio là grande gueule nka fon ko nyalla alla kelero mais ni kele meno na imay bo al kankan na tural kankan kala idila kamali kaira hora la kamali kala sabati ka foko anka kuma men postura silandi antang banak moaka andi kuma oke andi bara oke nko ya pas de problème nyalo mais depuis une cahier ayi mo mamina la ayi mo fala mo sibi kanabo aidi mina ki fa mo sibi kanabo aidi mina kila tunu mo sibi kanabo aidi mina kibla kasula mansa sud maoli ne me ka konte kele ka kele ke konte watiro ne me ka kele ke dadi swatiro dadi si mbra mo le di dadi si bola abola forêt là yo min de eli ka wono fana pourquoi ka dadi mato dadi so muna mato dadi so ni tunka badenya le bla nyefe ni dadi ntunga deme atadi mo siama très defa katami même fara 28 septembre mais pourquoi moke pourquoi manso là parce que jamana ne la philosophie mendi jamana le cran kabila nyefe kabila na ko be nyefe folon dani ana intérêt personnel la folon mais aibra la Guinée que communautarisme kodi aibra la Guinée que ethnique kodi aibra na quand la Guinée structure be ka betien ka edi nyolo ay jet musulu ka ulta ko bla fambe yo la Guinée yo al tali al kelental la Guinée di atisi benate ay ka kuma mi po cho ay kan kula kamali ay ma Sadiba faorero Sadiba na foni kono an kamion pon kanyala kamali Sadiba ko defo Sadiba la kuma bero ay ka ele kono ko men kwamba men toantema kwatisi atena bena
Aye kono ko sadiba dendina. Aye kono ko sadiba la dilundina. Aye malo ay sinimenko, aye malo ay sinimenka. Atise wala ting. Aye kono ko foni ke dendina, ko billo dendina. Ko mel be mina nalbolo, mel be tun nalbolo, mel be fa nalbolo. Aye wala tinde. Atena bena. Anya wuli kambulo di nyoma. Amu fo. Aye jamana tol ma fene. Aye waka nyam kanyefe. Aye jamana tol ma fene. Ali sini ko Eli Kamano. Ko mama di bra milliard dama. Mama di ka milliard mendi ko ka jankrotol danda. Alu ka jankrotol maye même borate la ou bien même radio la ka ko Eli Kamano mandanda. Jankrotol tang ani lulu. Al bedana. Ay nak bani muna. Alu yere nak bani ka temi jankrotol ka. Al jankrotol yere pourquoi ulu yere ou bien la mo yere mi wuli ka ta ko Eli Kamano aka ko mena wuli ko mena ama wori ma sonde ama fini. Muna Ouya Folalu. Aïe me domini mena. Aïe wori men kan. Ka dom ka suyan. Aïe la banake. Aïe tissene la. Aïe tissene la bien tissene sene parce que la Guinée douma nene. La Guinée kele kala le nene. Aïe tissena. Voilà, olé. Yumunu la ose. Yani Eli Kamano punia. La tiape hao nanon. Les son tu hiwo onalo son siama tu hiwo amasale surasiyaha amasale CNRD linden ito son siama to yo vana siama to soyi Eli na toni ke yeba mi gilila niya soepum 2019 soe makonai yele tuanje Makona ndo sinuning parce que atopa Makona okisike na Makona tukuni ke yene nda to sae long masi mulong na politika le no politiko tout ça le no mouvement da politique là tout ça donc yumuna vele nyale tout ça lonte ma panule ta chole data tinumdo ve yanda ninte ni makwelonte lende makona ndo munguni nene kwa moko libere makona yakoni miko libere makona na banania na tolfa na zamfara na kweni miko libere makona mabina mama ndaka sule madi mankwe makona le yupandi na vanaba police vanaba gendarme vanaba militaire vanaba Kemi yungo tang madima nchete atioto Eli la men Eli lilang hala malayani osoba kontoni kanile otonya to ya vani ya tout ça songa lolo otolantole mama ni dumbu ya dogo no artiste no fele mo velo ya velo ni ya fele mo velo ni do velo ya mi munchal min so lero pele anyele to modi mlapo yema malaya yene yimae midi munu yene yimae mana suko yimae ni malanum modi ma yema mi soit transition do avos la bene modi ma vaslan taya mi ma OK ko yema ni ayin d'accord mais tu no mala ake nyendimi pe atu sakenge modi ma no atu sa Anthony mi beda kenjo mi chan mi ko han le mapulu o TV5 to mi ko defendida ora dilantu baba kila defendu ni ble mi vanda ni la umpo atu ha defendu na ke ha décider persuader mari ma toto na au pouvoir li venen ke tout ça mi ma tout ça pe king ya to bana polong bana taso to da tolba oni ya Eli Kamano Kenya tout ça ni ya bolo ko ma ya tuni bolo malaya ya tuni bolo babo ya tuni bolo ya fando ya tuni bolo samando ya tuni na jumdi na ling na tuni comme pour lui on n'a qu'une seule parole voilà donc okenjo mi chama vanda ato akandu sansio ato vananda atu mahanduda ofundala benbenda na ma padukani masalo himpe otwana mare mork masalo himpe otwana mare mork nanto dukoli
ati lolo qui sinon forestier non mi da yo ngambala madima ah nabe défendu voilà ho lo koli lo ati aucun du match faut value ya to kinchone parce que toto banana mera défendu mais sans communautarisme sans ethnocentrisme sur la raison il faut un osoyeni quand il est autour tout namba kolane autour tout kolane parce que tiens au régime Alpha Condé nan dimini a injustice auto ke hawo a dénoncer personne injustice abinum adinum ani personne corruption do abinum adinum ningi dimi pe tinye contrôle o gianga nite abinum soit man mo kaso alors pe har yo taw akoy kaso ule allo ma fonike menge ma sadiba ma billo ma marwan ma aluba eliene ken chuma saleni ken nan dimini ni adimini ala tourno démocratie o la on kesi démocratie o ala tourno la on ben ya guinée daten akanile ato sonda platenta fenianda fuleja a fuleja da forestier da ce soir ato belanente ke haw o ha boni ni a hiu la Guinée divisée Alpha Condé kemba platu sando uchi nani ayadi mikente dimiyo ya toni bila silabale matin tente min sim min to vandale tina shodin to hake otwa atwa wana kanile la gian ni plakine tole e goddo hari ko masihiyankejo annasarankejo wiyetene do Wahab wari tay mo wonde yumma makko e bengu makko dari be fejje be tay Imamul Hussein no dari e désert Karbala Iraq kanyum tungino ino hal min nasirin yansuruna ene harano wodi ballo wallo mo no Allah men onani gon hito inni ko hito honno mon nande do binina hito Imamul Hussein ni dari be batti be tay pellet ko Imamul Hussein tay fami